好啦，用翻星期六 reverse lookup 嗰個方法。嗱，咁譬如我而家咧，我揀英文啦 ，English 啦 ，language 個 column 咧就係呢個啦，跟住我個 row 就係0咯。咁如果我揀日本歌咧，咁我個 column 就變咗 Jap 啦，我個 row 咧就變咗1咯。嗱，如果我揀 Chinese， 咁我就變咗 Chinese 啦，嗰個 row 係2咯。咁但係 in between 呢，我發現有個咧比我呢一條 code 更快嘅方法，可以唔使揾 column， 直接揾個 row 嘅。咁我而家咧就開個 idle 試下先，因為我費事直接喺個 script 度搞啦。咁我入咗我個 virtual environment 先。嗱 ，ST 就我自己 environment 啦，你可能有唔同名嘅 ，OK？ 咁我而家純粹求其讀個快嘅方法開個 show 俾你睇 ，language 喺呢度，咁我嘅叫佢做 data 咯，求其俾個名佢嘅啫 ，read 呢度啦，開個 pandas 先 ，pandas SPD 啦，咁我叫佢做 language 啦 ，pd.read CSV 啦，因為佢係 CSV 嚟嘅呢個，咁就 read 咗 data 啦，咁我俾個 language 睇啦 ，which 係頭先你見到我個 app 嗰啲嘢嚟嘅。嗱 ，which 係個 app 呢度嚟嘅，對翻呢個 table 啦。咁我唔重複啦呢度，咁我就開始 run 咗佢先。咁我求其俾個 lookup text 佢啦。我當我都係 Japanese， 即係日文啦，日本歌啦。呢度我求其篤嘅啫，因為 lookup text 實際上即係呢度咁樣自己 select 噶嘛。日本歌啦，咁我譬如 language.load， 咁呢度 x 同 y 啦，係咪 ？x 係 row 啦 ，y 係 column 啦。咁個 row 係咩咧 ？row 係 Japanese 呢個日本歌係1，係咪 ？index 係1啦。y 隻 column 係咩？係 Japanese 呢個 column 係咪 ？JP 啦。記住係 string 啦，因為我呢度係用 idle run 嘅，你就唔會見到有個界面咁樣咯。咁你當我揀咗 Japanese 咁嘅意思嘅啫。嗱，咁譬如俾你睇翻 lookup text 啦 ，Japanese 啦。譬如我要揾個 row 咧，我 suppose 我應該出翻1噶嘛，係咪？星期六嗰條片就教你咧揾咗 column 先，揾咗原來 Japanese column， 然之後 Japanese column 就揾翻1呢個 row 咁。但係我發現係唔使嘅。咁點解咧？嗱，譬如我而家 language， 即係我呢個 table 啦，譬如 language 啦，即係咁啦 ，language 啦 ，language dot equal 我個 lookup text 啦，俾你睇下點樣啦。你都應該記得噶啦，應該係呢度有個 true 嘅 ，which is 喺呢度啦。你見到原本個 table 呢度啦。language equal， 我俾個名佢啦，俾個名佢比較容易啲啦。我費事次次打 language dot equal lookup text。嗱，咁如果每次打 row， 我咪出翻呢嚿嘢咯。咁我咪可以 manipulate 呢個 row 咯。咁我個 row 咧 row dot any。咁你記住啦 ，axis 咧呢度可以 set 嘅。如果我 set 1咧，即係話我 skip 咗呢度，應該係呢啲 column。咁我應該就出0、1、2嘅，我睇下係咪先，因為我都唔係好記得。係啦，冇錯。咁係咪變咗好似我之前嗰個 Japanese 個 column 咁啊 ？False, true, false 對應乜嘢啊？0、1、2、0、1、2唔得，要俾多個名佢。咁樣。嗱，而家 row 變咗咁啦，咁 row 整翻佢自己得翻咁樣。點解整翻佢自己就會得翻一個咧？就係因為所有嘢喺個 bracket 入面咧，只有 true 先會顯示。咁因為1係 true 嘛，所以就出現1咯。咁如果我 row bracket row dot index， 係咪變咗好似我之前嘅 index 呢個 object 咁啊？咁如果我 row index 第一個 item 啦，即係0啦 ，which is 咁係咪出1咯？即係用翻呢個方法。嗱，我試下點樣將我呢個方法喺我個 app 嗰度搞啦。好啦，咁我實際上咧，即係呢一 part 咯 ，lookup row 咯。嗱，我 comment 咗佢先。頭先咁樣咧 ，self.row。嗱，我開咗個 class 俾佢，叫 outlookup 啊 ，which is 喺下面呢度 call 翻出嚟 ，lookup row 呢度。咁我呢個 self.row 咧，就等於 self.table name 啦。嗱，點解我 table name？ 因為我上面呢度
out lookup 嘅時候咧，就要話俾我聽呢度啦。嗱 ，table name 要等於 language，which is 我頭先 name 咗個 language 啦。咁然之後 language 之後就有呢個 class 喎 out lookup language 呢個 table。dot lookup row 再 lookup row run 呢一個 instance 嘅 function。dot table name 啦 ，lookup text lookup 我個 target text 喎 self dot target text 我唔 sure 得，上面呢度 define 咗個 variable。試下啫，如果唔得咪撈過咯。嗱，我呢度掹咗佢先，我就咁樣 language row 咁樣容易啲睇 ，save 咗佢啦。咁我呢度應該就會改咗嘅 rerun。奇怪噃，點解咧？我研究下先，俾我研究到點解啦。其實我頭先自己傻仔咗。嗱，譬如我呢 part 啦，俾個 text 佢。whatever 嗱，呢度變咗 whatever 啦，係咪？就頭先我講嗰度咧，就係話用個 language 個 table 嘛，係咪？咁即係話 self dot table name 就要 dot equal 乜嘢啊？我個 target text 啦，就係我上面 lookup row 呢度 define 咗嘅 ，OK target text。咁我而家 save 咗佢啦。咁我咪出咗好似頭先我呢個 table 咧 ，Japanese 係 true。呢度啦，日本願意看歌啦 ，true 啦 ，row 係1啊。咁如果揀英文，咁呢個 English 咪變咗 true，個 row index 變咗0咯。咁我揀翻尼康歌啦。哦，我記得啦。嗱 ，dot any save 咗佢。嗱，咁你呢個咪我哋之前做嗰個 column 啊 ，which is 唔啱。咁我要改做 x is equals 1。記唔記得頭先我講咧 ？equals 1即係我 skip 咗 column。剩翻啲 row 啦，即係0、1、2啦呢度。嗱，記住，因為我要淨係 return true， 唔可以三嚿嘢都喺度。咁所以咧，我就要 self dot row 等於 self dot row 佢自己 square bracket 翻佢自己，就出翻淨係 true 呢個 row 啦。save 嗱喺呢度啊，跟住之後咧，我就可以 dot index save。咁我咪呢度出咗1之後，我就可以0咯。OK， 咁呢度等於1咯。咁好啦，我就可以。掹咗呢度，翻呢度。下面呢度 language row 咧係 out lookup 呢個 class 裏面 call 翻我個 language table， 所以你見到 table name 等於 lang 咯 ，lang 即係呢一個 table 咯 ，language table 咯。within 呢個 language table 我就做一樣嘢叫做 lookup row，which is 呢 part 啦。我就話俾佢聽 target text 係咩啦 ，target text 就呢度咯。個 target text 嗱，其實應該咁講 target text equal。咁樣嘅，嗱，咁我而家試翻 English 啦，就變咗 English 個 column 係 English 啦，個 row 咧係0咯，中文，咁我個 column 咧就係 Chinese 啦，個 row 咧就係2咯，咁今日就係咁多先，拜拜。